kui 12-ikust hüüab teile koridoris kommirünnak, siis see tähendab seda, et te kõik lähete pikali maha. Teeme proovi! Mina maksin. Ise nad vaidlevad, kumb läheb kogu
oma murad kappi. Nüüd on nad läinud, nüüd on nad läinud. Ma eile panin oma murad kappi. Nüüd on nad läinud, nüüd on nad läinud. Kes kuulet on mu murad ära viinud, mis on ei saanud, mis on ei saanud. Kes kuulet on mu murad ära viinud, mis on ei saanud, mis on ei saanud. Nüüd te karjute viis korda ühes koos. Ma enam mitte kunagi ei hiline. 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 Võib alata. Ma ei hiline. Kõndi tee peab. Oma munad kappi. Nüüd on nad läinud. Nüüd on nad läinud. Ma eile panin oma munad kappi, nüüd on nad läinud, nüüd on nad läinud. Kes kuulet on mu munad ära viinud, mis on ei saanud, mis on ei saanud. Kes kuulet on mu munad ära viinud, mis on ei saanud, mis on ei saanud. Rüli kuulet! Tere tulemast Lääne-Mõis Gümnaasiumi Keenia laborisse.
tiedä enää mitte kunagi. Pange ääreni täis nii palju. See on siuke võimalus praegu. See ka teisele jooka kokku. Oi ei, mulle ei meeldi see. Ma pole selle süüdi. Mis teil siin sees siis on? Siin on tomatimahl, sidrunimahl, Coca-Cola, õli, mingi hunnikud. Väge! Kaili, mis sul on? Coca-Cola ja sidrunimahl. Okay. Aga elus on tavaliselt ikka niimoodi, et asjad, mis teistele tulevad teile endale ringiga tagasi. Nii et palun jooge need ise ära. Kaito, kas ole maitse või? Keere on paska. Ja läheb lõpuni, põhjani. See on hea. Keere! See on pütle iga inimene. Kuidas ennast tunnete? Kellegil paha ei ole halb midagi? Ei! Super lukseks? Jaa! Kas teile meeldis? Jaa! Kas te tahaksite veel? Jaa! Okei! Kõigepealt soovime teile palju õnne, sest hetke pärast on saamas teist meie koolis inimesed.